Halaso cement factory in Kirchek. People in Kirchek, ati mahalada tourist mate kapre katumhan ke effective frequency cement factory in Kirchek. Lason tak taksini along meeting dan inje long lo Barney Hat ke aprang Meghalaya non give and take a job Assam long tunjiro. Barney Hat was one of the best place for agriculture, horticulture. JJM Nichols Roy Atum, Meghalaya long Minister Klembo Mahut, JJM Nichols Roy Atum, Peso Hitis Meklen. Way back 50 years of time. Labang so Peso fresh stick lapen mepik, apita mepik. Laso Peso can see JJM Nichols Roy Atum, Meghalaya State Revenue ta KM. Lapen ka supply hub Bangladesh can appear US and JJM Nichols Roy Atum for the first time from Northeast international market of Peso ka supply dun. Piniyar nila bangso Peso abagan pawedet Barney Hat along amasi pinigan factory ng Pilpigoda. Cement factory dolo, roofing factory dolo, kaprek industry ng Bilog Pinige. Barney Hat is one of the most polluted city or town in India. That's one thing. Most polluted kung nada ko pilo sa cancer kiso pensenglok, kidney kiso pensenglok, harlong kiso kaprek kiso penhadakan barlo. Itu matas yun nilihala na dokar di tuman arjulo. Sir, dili tumulong ke non la dingkanin ko tongkep tuke isu nang bantik tanglo. La penilitum dynaroof ting ahem city block lo tangte, la bangso dynaroof ting ningkan hini yang partang de. La son sin tanglo. Tangte matata. Industry litum la kuson ke chokche industry tun pen litum hell isu nang lero. Kaprek ake isu itum nak pen long lo. Lo tangte la son industry ke tum teng tunang ne. Pinili tum katu ko beda chini. Meghalaya longka one of the cleanliest village Malinlong people of the go. Barney Hat long market terna tam do ko la industry ki ludam podlo la penon polluted. Sita Malinlong long ke non anta positive cleanliness lo halada pangke industry paludam long le. Non anta natural seta tulan halala tum revenue ke tourist can see mate ijoidam foreigners to domestic tourists to halatu can see revenue ke palong. Sita ilitum ke Karbiang long ke one of the center of Northeast India. That guy is one of the tourist spot, but the tourist mebelo. Karbiang long termas confident patulun technique for load. Tidak pinyar nilum tourist penket angka esika isi dalam revenue bangwe kusik dilicini pon. Lasi ini tumali dar tumake industry kewan. Nanga cek parjansi industry lo. Nanga cek parjansi solar project lo. Cita la bangso solar project ati flying kemuke Adani Ambani sinang cek parjansi. Kalimadi Pinyani Jagiru dalong halada paper factory do ningkan tongkep tike bakran halada karbi lapen tiwarong si halada tu lapen halaso paper factory ipijia hutame agreement dulo je thousands of job will be given to Karbi and Tiwa kusanak jaklo pinyani halada paper factory pawedetlo 1,000 job achincha agreement atuni pawedetlo non hadak itu ke semiconductor electricity lah. Alaso semiconductor long itu inut bak atau claim dia akan qualify. Qualify ini. Itu mahalaso agreement bamboo factory long agreement kace hang dampen itu mahal jenis sakuri nanti cuma. Nanti pay. Nasi itu project in the name of industry yang kace parjan ke solar project. Kewangi ke Adani Ambani. Lapen Adani Ambani ambition ke long layer low. Harlong, Jangku, Koila, halakit po di panse bangji. Solar project panle Adani Ambani ke wahi kali. Hala long layer lo, iron ore, kaprek ekong ator ke subtitanium. Atu ko bekar yang long do. Hala sukit po di panse mon ke bangji amison se itum long to. Nasi itum kar yang long, lapen itum APSL siarat ko anke industry tumat kali kalang industry tum ke tenggunji bukan kali. Industry ke wang pena job, ili tum pini hell aja pel tum jalan nangi, ili tum heo ipran pencenglo, ili tum demographic changes, ili tum jalan nangi, ate ma apran CCI, dak borjan long, cement factory nang dolo. Karbia tum lok sila suiria ke do, sila la bangso CCI nang di ko jog pini, infiltration adak dolo, itu tribal population masih imbalance lo, adak pang itu awedet. This is one of the example. Lason dak taksi
Diu Pania constituency lo. Kalau ada itu dia tu blok sedang maximum population. Sa kiti nanti kembet. Ini ada dia population demographic pakai change dia lo. Itu mereka minority sama mandat. Kupia constituency. Bihari itu mangkewan ada road construction to kapek manusia lah tu mangkewan. Setelah bangsa Bihari itu pini cedam dia lo. Kupia homosia long pini. Dia tu tribal tu election itu tu dia cakong apa dia tu. Lason dah cakong amreng constituency. Binateran pinon MSC dobo hal bangso constituency half of the constituency non ke hal amreng pinon ke Bihari jaga tu dia laga te tunang itu tunang te lah demographic itu man yang change ya pansi in industry ke wan pen itu ini ya isum mang ke tu longbom lasi ultimately and finally nilipong tumbang hello par biang otun was council tu prap jinten town committee election pa ke bisarat nang po ate mala bangso election की भी पे के लगे ना तो डेमोक्रेसी कमरदार हो तो फेंकलम दा tapi ni berkhatim gini laban so BJP tu election being tum te big election ki kan tum te la tum 2021 kan 2021 kan tame MLA election assembly election hu tame la tum free and fair election lagi kali kache job kache thank gundagiri asai ke claim kan sela election ki bi 2022 council election and below halata free and fair election kali kache job kache thank kache fair kache happens in alang itu election kibi for the first time in Karbiang long history in note CM candidate ki manjaban tuliram ronghang alang election ki high CM ke kenya ningang alang li ang contestancy alang li CM candidate pa bodi kita Karbiang long rat and political party one apen APSL itu proyek penanalitan ang contest ng mga dito. Lagi APSLC kanser koros lasi alang litong rapjin penbinang po yung bibe protante APSLC petame claiming na pen extreme at song na metong dengko ng ko laan jay sili lang ton ko pardon. Ito lang su LSA president akibat pito monse sa panturo party ko alang li kartak alam tangkring alam itu mana kita oke kapot ang suntir itu mana kita nalaman apa kalam sa dilo sir itu ke wan journey itu maka song kami dilo nama not ini support morning to ini itu mau tunggu committee lo SPSC central committee lo organizing secretary at high sing tim mo pang similya for team mo alang lihin na dito ada alam ko atu contract sa nila kasi may